lungsiatna hepina a dim zing ka biak leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ka hinnau a ni khat lei piak belapte haw, sûn hunte haw hung mang zo ta in, jan hun a nangma biakkhawmna program ka siamteu haw mang thei in ka mau lei pui a, thilpiak ate nangma ka pia ua, nangma chawihoina late ka sakhawm ua, ka ngaitha ua, naupang neucha chate haw leh ka leng uh kipat in la thute haw, la late haw ka ngaitha ua, gendok thei in ka um u, la min lopi chawihoina kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khêl lam ah chun kumtuang hinna la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah lei piakte ka hi ziak un a ven in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi mang tak a hethiam ah, ka hinnau a mangcha thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit uh ahi. Mihingte hina la thu ah kipat ah zil dingin ka kisingsa ua, ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Biakin a thak ahi ziak hi ding ahi. Lam i vak zawt le le, bang he i vak chotna haw le kichuan khial di bang thim thim ziang chu le la chot khial le le um diak sam lo in a um thim a, i vak chial um let tak leh a um but but thim khat le um sek a, zia kha lawi leh paite haw ti gual kha um khâk le le kisuang la ki un la kei le ka hi. Zia lam vel ka vak chia to tak le le bang hem kipalpai ziangna ding a hem ahiloleh a la bawk luk um di hem gual pua in le ka gel châng um sek a, nang u le um kha thei intin a um tâk le kisuang la puai tin, biakin Pathian i biakkhawmnau mun thak ah kikhawm i hi ziak uh ahi ti kha i hetsa hile le a vêl in thak kit hitin. Tuni tak i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh mihingte hina ti hi. Tun tak in thupi in mang in Pathian thu tamlo chan holim le hin uh ka nuam a. Zia na ding ah chun Bible châng Ephesa bung 4, Ephesa bung 4 châng 22 a kipat in 32 saupi tak vak sim intin uh. Ephesa bung 4 châng 22 a kipat in 32, pêk 285na nuai ahi. I Bible thak ua a sa khan pêk 285na nuai ahi. Ephesa bung 4 châng 22 a kipat a 32 tiang zia hi i simkhawm ding un ka doi a. Bible chawite haw'n i mu ua leh i simkhawm dup dup ding un. Ephesa bung 4 châng 22 a kipat a 32 tiang. A pêk ah chun 285na nuai kha ahi. Sim hitiu le, 22 in sim pan hitiu. La nidang lai hin dan uh, la mihing lui uh zuau thei leh hukna ah puimang ah umsa chu lip tha ding leh, la lunggil thagau ah chun hin thak ah hung um in, mihing thak, diktatna leh thianthona Pathian kibatpi ah siam ah chun kivan tau in. Chutichun, zuau gen haisan in, i invengteu kiang chiat in thudik kigen hitiu. A kizomkhawm chiat i hi ngal un. Lungnau inla, ahi'n gilo kiu in. La lungnatnau chu nisa'n tumpi ki hen. Diabol chu panmun pe kiu in. Gucha chun gûkchâk haisan hen la, a tasam kiang ah piak ding a nei theina dingin a khut ah dik tak in sêm kim zaw ta hen. Thuphalo himhim la kam un pawt ki hen la, a kul dungzui ah midang siamphatna phatchuam ding bep pawt zaw ta hen. Tichun, a ngaithate chun hepina a piak theina dingin. Ahi'n, Pathian Thagau Thiangtho chu hi lungngai kiu in, tatna ni ding ah chun ama ah chun tepte la hi ta ngal un. Thangtawmna, lungnatna leh siatsona, hânsiatna tawh kigensiatna zosia chu haisan tau in, lungthim sia zosia tawh, chuleh kihepitua ah kilainatna nei in um unla, Pathian in Khrista ah a hun ngaidam gual in kingaidam tua tau in. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Ka gen zo ta, i thupi ding un mihingte hina ti hi gen gua ka hi. Mihingte hina gen ding tam a tam ziang a, ahihleh pani va gen ding hile hin, mihingte hina ah hin oimawna leh pâkchâkna hi a um a. Oimawna tawh pâkchâkna hi a um sek a. Mihingte haw oimawna i chan phat tak leh, zia oimaw i umna pen chu i chan khawmpi ding mi i hawl sek a. Hethiam ka gen dan chu, min ei oimaw tak leh, oimaw i umna pen kha midang khat ziak ahiloleh kua hem khat, bang hem khat kha a means ding, excuse a tiu sapte i hawl sek u, oimaw i chanpi ding kha mi i hawl sek u. Ahinla pâkchâkna ding lam pang ahi phat phat leh la, eima hilo tiang tiang kha leh, eima panlâk phâk lona tiang tiang kha leh, eima i va bawl ziak a hung khuti hileh kilawm in pan i nuam sek u. Zia chu mihingte hina um ahi. Midang i hawl be nuam ngai sek lo ahi. Pâkchâkna ding lam pang ahi tak leh, min kei ei pâkchâk leh ei pâkchâk gual u chu midang le va pâkchâk dingin tia kihawl be lo intin, ei oimaw phat phat u leh chu ei oimawnau chu midang kha tawh ei oimaw khawm thei tei teina ding un i hawl sek u. Zia chu mihingte hina ahi. A dik e, dik e na maw? Mihingte hina dik tak ka mu dan zia chu ahi. Zia chu taksa dan a i vak mu dan bep hilo in Bible ah le i sim leh zia gual chun a la um ahi. Oimawna ah midang hawlna chu vak gen masa le hin, oimawna ah midang hawlna i gen ding ahileh Genesis bung 3-na khu i sim ahileh a la kigen chian ngal ziang a. Genesis bung 3-na châng 11 ah kipat in 13 tiang hi i sim ahileh a kizik a, hung sim ing ka. Pathian chun, Ngawnchang la hi kua'n a hun hil a hem? Thingga nêk lo ding ka ti kha la ne ta ahi maw? a ti. Pawsal chun, Ka umpi ding ah lei piak numei khan thingga chu ei pe'n ka la nêk mai ahi, a ti'n. Ziaphatchun, Lalpa Pathian in numei kiang ah chun, La thil hi hi bangtidan ahi em? a ti'n. Numei chun, Gul in ei thêm a, ka la nêk mai ahi, ti'n a dawnhu tai, a ti. Zia tak ah i vak Bible châng simnau hi i hetsau ahi. Khawvel kisiam til lai ah mi masa pente ni ti tiu, Adam leh Evi, oimawna a chan lai u, oimawna a channau a chanpi ding uh a hawlna thu i mu ahi. Bible i sim leu chin, Ngawnchang la hi kua'n a hung hil a hem? Thingga nêk lo ding ka ti kha la ne ta ahi maw? a ti ahin maw. Pathian in Adam kiang ah hin, Nêk lo ding ka ti thingga kha kua'n a hun nêksak a hem? ti lo ahi maw. Nêk lo ding thingga ka ti kha kua'n a hun nêksak a hem? ti leh chu a dawnhuna hi dik ding ahi. Ka umpi ding ah lei piak numei khan thingga chu ei piak a la nêk mai ahi, ti thei ding ahi. Pathian in kua'n a hung nêksak a hem a ti pua. Thingga nêk lo ding ka ti kha la ne ta ahi maw? a ti chu. Adam chun Pathian in a dotna chu a dawnhu kha lo ahi, ka ti nuam ahi. Pathian in kua'n a hung nêksak a hem ti lo ahi. Thingga nêk lo ding ka ti kha la ne ta ahi maw? a ti ahi. Zia hun ah hin Adam in a hi ding chu bang ahi de? Aw Lalpa, ka la ne kha ta e, ti mai leh ahi ding dan tak chu ahi. Zia malak ah chun Adam chun thawmhau ma ma ziang a um lai ah a kithuapi ding ah Pathian in a piak Evi kha, a Evi bep kha le a ngaw pua. A pepa Pathian kha le a vak awimaw pha gual in a kila ngai chu. Bang ngaitua ti mu a gen hi. Ngawnchang la hi kua'n a hun hil a hem? Thingga nêk lo ding ka ti kha la ne ta ahi maw? a ti ahi. Pawsal chun, Ka umpi ding ah lei piak numei khan thingga chu ei pe'n ka la nêk mai ahi, a ti'n a ti chu. Ka umpi ding ah lei piak numei khan a vak ti chun a pepa Pathian kha le a vak awimaw pha hi ti i mu pha, i mu thei ahi. Ei pe kile chin chu a la ne nai lo ding ahi, lei pia, ama lei pia ka nêk a lam ti dan deu ta chu. Oimawna lam ahileh oimaw khawm, oimawna a chan khawmpi ding mi a hawl dan dan chu maw, Eden huan a kipan ahi tai. Tuni'n ei un le i bawl ui. A pepa Pathian le oimaw gual in thu a gen ta ahi. Zia gual ma chun numei chun le bang a gen e, numei oimawna chan ahin, ama a kisûm zaw lona, aman mit nopna et la ma ma zing, khawvel a pil pen hi ding Pathian gual vak hi nopna lungthim a nei. Zia ama kinêk zaw lona, kisûm zaw lona pen kha, aw, ahileh ka la ne kha tai a ti mai ding kha bang a gen e. Ama kithunun zaw lona, oimawna a channa pen kha, a chan ding pen kha, oimawna a chan khawmpi ding a hawl a, gul a vak ngaw to sawn ahi chu. Ama hikhialna kha ki admit mai ut lo. Zia hikhialna kha a ziak, kua hem khat, bang hem khat ziak ti kha hawl sawn ham ham. Zia oimaw um theina ding pen kha kua hem khat oimaw sawnna ding kha hawl ham ham. Zia kha mihingte hina'n a la um a, suapite haw. Zia chu pianthak masang, dan a i Bible châng i simna a gen gual khan, dan le le gen ding hi, hinkhua hita le le, tunung a vang zia chu ahilo ding ahi i ti nuam ahi. Zia amau hikhialna a ki admit nuam lo. Aw, ka la hikhial tai ahi e, ka la ne kha tai a ti nop lona ziak uh chun bang a tung e? Mi zosia leh khawvel pumpi hânsalaw in a um ta ahi. Genesis bung 3na châng 16 a pat ah 19 tiang kha i sim ahileh a gen ahi. Numei kiang ah chun la nau vopna, la haksatna nasa tak in belap ing ka tin. Haksa tak in cha hing sek ta'n la, la nopna chu la pawsal lam ah hi'ntin, aman la chung ah thu nei zing ta'n, nei zing in a, ti'n a gen tai a ti chu. Ama hikhialna a ki admit nuam lo, ka hikhial tai a ti nop lona ziak ah chun tuni chan in haksatna numeite zosia'n la thuak ui ti le le ti thei dingin a um ahi. A da um dan chu, pawsal in ama hikhialna, i ka la ne kha tai ti nuam lo a, pepa Pathian le ngaw, Evi le ngaw tawh a um ziak khan bang a tung e? Khawvel pumpi hânsalaw ahina chu Adam kiang in bang a gen e? A ga, la nêk lo ding ka ti thu ka piak la nêk ziakin lei hi nangma ziakin hânsalaw in a um tai. La lam sung siak gim tak ah sêm in a ga ne ta'n la tin, ling leh khaute le hun kedoksak ing ka tin, la thaichite bep ne ta'n la. Zia masang ah chu Pathian in nêk thei tampi a siam piak ahi tina ahi chu. Zia kipat ah chun thaichite bep nêk thei dingin a hung ti ta. 19na chun, leisiat ah kipat siam la hi'n, leisiat ah la kile kit masia, la mai ah khawso luang zut zut kawm ah sêm gim in an ne ta'n la tin, nangma leivui ah siam la hi'n, leivui ma la kile kit ding la hi ngal a, a ti tai a ti chu. Ama hikhialna a ki admit nuam lo, hikhial ka hi tai a kiti nuam lona ziak ah chun hânsia dong in, leichung pumpi hânsia dong in a um ta hi. A leh zia tak ah gilo pathum kigente lak ah gul a umna lai a, gul oimawna chan a hin, gul in thiammaw a chanpi ding a hawl ta pua, a mu a ta, Adam leh Evi a mu tâk ziakin aman a hawl be ta pua. Ama a hikhialna a ki admit a ti le hin ti thei dingin a um a. Zia chun ama le hânsia law in a um tho a. Hilele ama ziak ah chun midang thil dang hânsia dong in a um pua. Ama gul chu hânsia dong in a um a. A tumpi kithol ah leivui a na nei dingin Pathian in hânsia a lawkhum ta hi. Leivui a na nei ding chu hânsia law hi diam, a vangpha chu la leivui la bei ngailo ding a, ti ding hileh kilawm khop in a umdok zo ahi chu ama chu a. La ngaitua kha ngai diam uh ka he pua, i vak ngaitua hileh ma, leivui a na nei ding chu ama â ding ah chun an ding lungkham umlo ding hileh kilawm thil in a um ahi. Zia chu lam chu ka gen gual ei pua, ka gen nuam pen chu, hikhialna ah, aw ka la hikhial ta i ti nop lo ahi chun thil tampi a sia ahi. Tunin Adam leh Evi kipat in zil hi ti, thil i hikhial ahileh, aw ka la hikhial ta e, i ti ngam ngai ahi. A chuti lo ahi chun eima ding ah siatna, insung a ding ah siatna, kochuam a ding ah, i lam sung a ding ah, i leichang a ding ah siatna tun thei i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pâkchâkna lam pang chu a gen kit ta ding hile hin, pâkchâk khawlna lam pang ah hin ka gen tâksa gual ah chun, pâkchâk hi ding, mite doisakna chan ding lop tâk gual ziak ah chun i hilo tiang tiang, i bawl lo tiang tiang kha leh ei bawl gual ah kilâksak, Sapte'n credit a ti ua, thil zosia chu credit lâk gual mi tam ahi. Ama bawl hi kei lo ahi vang ah chu, zia thilbawlna a pâkchâkna law dingte lak kha ama kha a masapen hileh nuam, a masapen hina le chang thei khop ah pan la thei mi tam ahi khawvel ah hin. Nang bang gual ahi diam ka he puai. Eima chiat kingaitua, zia gual chu mi tam ahi. I Bible ah hin le mi a um a, Sunday school i la zil uh ahi. Samuel lekhabu pakhatna, panina kha i sim ahileh bung 1-na châng 10-na khan hitin a kizik a. Samuel lekhabu panina, Samuel lekhabu panina bung 1-na châng 10-na ah chun hitin a kizik a. Ama'n a kiang in ka ding a, a dam zo lo tho tho ding ahi ti ka hetchian ziakin ka thalup mai ahi. A lallukhuk khuk lai leh a khut ah, a khut ngawng bu lai ka hun la, zia tak ah ka lalpa kiang ah hin ka hun patung hi, ti'n a gen a. Zia hi Saul thina thu ahi. Saul thina thu ah hin Amalek mi hin a tha ahi puai ti i Bible in Samuel lekhabu pakhatna khan i sim ahileh i mu. Ahinla Samuel lekhabu panina hin Amalek mipa hin David doisakna, David pâkchâkna a hawl a. David leng hi ding, Saul zaw phat leh leng hi ding chu David ahi ti a hetchian ziakin, David doisakna, David pâkchâkna doi ziak ah chun a bawl lopi, a hilopi ama hi gual in a va gen ta ahi. Saul thi nung ah vang chu a luang mu masa pen chu ama hi ngei ngei ding ahi. Sunday school khan i zil tau a, bang hileh a ziak, a khut ngawng ah a chaucha leh a leng lukhuk kha aman va chawi thei ahi ziakin, zia Amalek mi hi chu Saul thi nung ah a mu masa pen chu hi ngei ngei dingin taksan um ahi ti kha i gen tau ahi. Ahinla Samuel lekhabu pakhatna bung 31-na châng 4 châng 5-na hi i sim ahileh, Saul chu Amalek mi in a tha hi pua, ama leh ama a chemcha a bawkhum a, zektanlote khut ah ka thi sâng in tin, ama nungzuipa, ama bodyguard pa ti tiu, kithasak ding a guat leh ama'n a tha ngamlo ziakin, Saul chun a chemcha baw a, a thi tai a ti kiti ahi. Zia ama vengtupa chun le a sâppa, a lengpa a thi tai ti het phat in aman le a chemcha baw a thi tai ti kizik ahi. Zia Amalek mi hin a tha hilo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. I gen tâksa gual ah chun David leng hung hi ding ahi tâk ziak ah chun David lunghawlna in a hilopi, a bawl lopi chu a bawl in a va gen ta ahi. A leh, a bawl lopi, a hilopi, a va hi gual a gen ziak ah chun bang a tuak a leh, David doisakna a chang em? Aw, nangpi hi la pha na e, ka mêlmapa Saul that ma ma ziang, ei that gua gua ziang pa that la hi, tu'hin nang sepai hotun pang in a ti em? Tilo hial ahi. Bang a genpiak e? Samuel lekhabu pakhatna bung 1-na châng 14 pat 16 kha i sim ahileh, David in a kiang ah chun, Lalpa sathaunu chung ah khut thâk ding chu bangtidan ah tiza lo hial la hem? ti'n a dong tai. David in tangval pakhat a ko a, Hung inla, zia pa hi that in, a ti. Tichun ama chun a va pai a, a thi tai. David chun, Nangma kam ngei in, Lalpa sathaunu chu ka that hi, ka ti ziakin, la thisan maw la kipuak ding ahi, a ti tai, a ti. A bawl lopi a bawl gual a kigen, pâkchâk a doi ziak, mi doisakna a doi ziak ah a bawl lopi bawl a va kigen pa chu a thilchan chu thina ahi ti Bible chun ei gen chian ma ma ziang a. Zia gual ah chun Thuthung Thak ah hin zia gual chun um lo le le, gawtna i chan ding. Zia gual ah zuau thei, piangthak lote dingte chu kumtuang kihen mei ding ah gawt ah um ding ahi dan i mu thei ahi. Zia chu mihingte hina pani i vak gen ahi. Pathumna ding leh a nunung pen ding ah chun, ei uh Khristian piangthak chate um ding dan tamlo chan vak gen i tin zo ding i hi. Tua i vak gen, oimawna, midang hawlna, ei oimaw khawmpi ding hawlna, pâkchâk hawlna, i bawl lopi bawl ding guat ahi gual ah kilat guatna, zia pen kha piangthak masang mihingte hina in koi hi tin uh. Ei uh Khristian piangthak chate um ding dan i Bible in ei gen dan ah khan i sim tai, Ephesa bung 4-na ah khan i sim tau ahi. Zani tak ah thugentu'n le a la gen a, Korinth khatna bung 6-na khan a la gen a, Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un a ti kha. Tuni Pathian hepina changte, Pathian hepina ni khat hinna kibelapte i hi ziak un, i phatchuampina vem? Bang bang in i phatchuampi vem? I nisin hinkhua mat dan in bang gual in i phatchuampi vem? La Khristian hinkhua kha, la Khristian hinkhua kha ni khat Pathian in a belapna khan, ni khat la Khristian hinkhua a khang be na em? Zia hi tulai hun ah hin i kingaitua ma ma a, ni khat ka Khristian hinkhua hi a khang be zel na em ti kha i ngaitua zing leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Hun nunung ah ding i hi tau a. Rapture a nai tai ti chu gen ngailo in i he. Rapture in nai nailo leh lei chênnau gam umdan i he tau a. Ziaziak ah chun Pathian ni khel khel hilo maw, Pathian ni leh chu aw ti a, bang hem khat bêk a khanna lam gen ding um thei ding hileh kilawm in a kilang a. Biakin khel khel hilo, Pathian ni khel khel hilo leh le, Pathian in a hepina ziak ah ni khat a hepina ziak ah hinna hung piak belap kha, la Khristian hinkhua ni khat a kibelapna chun kal khat bêk in a khang na em ti kha eima chiat kingaitua leh hin nop um ma ma zing ahi. Ei uh Khristian piangthak chate um ding dan, Ephesa bung 4 châng 22 pat in 32 tiang i sim a. Nidang lai hindan lui a ti, châng 22-na i simnau khan, la nidang lai hindan uh a ti pen kha maw, mihing lui a hung ti kit a, hindan lui a ti kha bang ahi em? Nidang lai hindan lui ahiloleh nidang lai hindan a ti chu, oimaw i um leh aw ka hi khial tai ti nop lona, midang tawh ei oimaw khawmna ding hawlna kha nidang lai hindan lui, piangthak masang hindan. Pâkchâk hawlna i bawl lopi, i hi lopi ma hi dan a va kilat, eima bawl hi kei lo inle eima bawl gual gual a mite doisakna pâkchâk lona ding um guatnate haw kha hindan lui, piangthak masang hindan ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate haw chu haisan in ei ti ahi. Lip thâk ding, lip tha dingin ei sawl ahi. Zia chu i hetmil lo ding ahi. I nidang lai hindan lui zui zui ziang, um um ziang pen kha zuau theina chi khat, ei leh ei kithepna chi khat, midangte thepna chi khat ahi. Chuleh taksa utnate haw puimang ah um lo dingin ei ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I sim suk ahileh, châng 25-na chun zuau gen haisan in a hung ti sawn nalai a, zuau gen a chung lam in le a gen a, tak hin le a gen suk kit a, mun dang khat le a gen suk kit nalai a, zuau gen kiti hi common ma ma ziang, mihingte a bailam ma ma ziang ahi dan i mu thei a. Ziaziak ah chun mihingte a zuau gen bailam ma ma ziang pen hi haisan in, lip tha'n ei ti ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Suapite haw, piangthak chate a zuau gen a la um dan i Bible in le ei gen a chu la. Anania leh Saphirate nupa'n zani thugentu'n le neukhat a la gen a. Anania leh Saphirate nupa'n chu zuau a gen ziak un khudak in a thiu ahi. Ei pau ahi chu maw, khudak ti chule ei gam, ei uh lak ah mat thei hi ziak chu ka vak mat thâk sek ahi. Lamka lam vêl khun gen leng mang lo ding ka hi. Tak ahi chu mat thei ka ti ka mat ahi. Khudak in a thiu ahi amau chu. Anania zuau a gen a, a zuau gen chu bang, zani tak thugentu'n a gen zo ta. In a zopnau sum kha a kim khat leh apostlete kengbul in a koi ua, A kim khat amau â dingin a kikoi u. Pe kit leu le kuama'n hung pia un a ti hilo. A piak ua leh le kuama'n hung pe kit un le a ti diak lo ahi. Amau'n a piak ua leh le amau â, piak lo ua leh le amau â chu a kim khat a kilawm, mite pâkchat hi theina dingin mite bawl dan dan in a va bawl tei u. Ahi tak bawl lo in a, zia cheng hi ziang a hem a tiu leh, i a ti lai u chu a kim khat amau'n a kikoi hi napi a, i a ti ziak ah chun Anania chu a thi ta. Peter in bang a ti, Thagau Thiangtho thêm ding ah hung kisâl ahi vem a ti. Zia lai tak ah chun Anania chu thutak in a thi ta hi. A pêt pêt chun a thi ta hi. A thi phat ah chun tangvalte'n a zawndok ua, a va vui tau a. Zia chu a zi Saphira chun he phalo in a hung vâk lût a. Peter in a la dong kit a, zia cheng hi hi ziang ahi em? In mun lo mun man chu a ti lai chun, i ahi, a ti lai chun, bang a ti, Thagau Thiangtho thêm ding ah hung kithutuak zing la hi vem? La pawsal vuite keng insung a hung tung chet hi, nang luang le pawtdok ding ahiu, a ti. Thutak chun ama le a thi, a pêt pêt chun ama le a thi ngal ahi. Ama chule a pawtdok ua a va vui tau ahi ti kha i Bible in a kizik ahi. Tulai in eite'n Pathian in khutak khutak ah chun ei hawt lo ziak ah chun maw, bangma tilo ding gual in gel kha kai ti lau um ma ma hi. Zia gen chu Khristian piangthak chate â dingin lau um ma ma zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Khristian piangthak chate um ding dan chu zia gen lo ding. Nidang lai hin dan lui ahi ziakin lipthâk ding tina ahi. Chang 25na'n zia gen haisan in a ti kitna kha i hetmil lo ding ahi. Chang 26 a pat 27 lam tiang kha i vak sim ahileh, mihingte chu lungnat khâk thei ahi ti a kichian ma ma hi. Lungnau inla, ahi'n, gilo kiu in, a ti ahi. Lungnat tiang chu phal ahi, hilele gilo kiu in ei ti ahi. Gitlona action a va sepdaw a hem, gitlona ziak a pau phalo tak tak mite thi theina ding khop khop gen kiti kha Khristian piangthak chate um ding dan hilo ahi. Tulai tak vang vang ah Manipur chate um ding dan hilo ahi i ti lo leh lau um ai ma. Ka ti ve, Chief Minister pa chungchâng ah kam phalo vak gente haw man chet chet mai um a. Zia chu ei Khristiante chin ding dan ahi puai ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia gual bawl chu lungnat chu Satan panmun piakna bailam tak mai ahi. I lungnat ahileh kam phalote kisêkdok thei a, ngaituana phalo tak tak a um thei a, ngaituana phalote bep hilo in action in le bang bang hem thil phalo va bawldaw khâk thei ahi tina ahi. Lungnau inla, ahinla gilo kiu in, sup zo dingin ei don ahi. La lungnatnau chu nisa'n tumpi ki hen, a ti. Sawtpi lungna kiu in a tina tawh kibang ahi. Sawtpi lungna kiu in tina tawh kibang ahi. Diabol chu panmun pe kiu in ei ti ahi. Zia gual bawlte chun Diabol panmun piak khâk thei ahi tina ahi. I um ding dan i Bible chun a hung gen suk a, gucha chun a gûkchâk haisan hen la, tasamte kiang ah piak ding a nei theina dingin sêm gim u hen, a khut in dik tak in sêm hen, sêm leh Pathian in malsawm ding ahi tina chu. Thuphalo him him la kam un pawt ki hen la, a kul dungzui ah midang siamphatna phachuam ding bep pawt zaw ta hen. Tichun a ngaithate chun hepina a piak theina ding un a ti chu. Suapite haw, zuau gente, thilphalo bawlte, lungnatnate haw khan Thagau Thiangtho a sulungngai ahi. Chang 30na'n ei gen ahi. Pathian Thagau Thiangtho hi lungngai kiu in. Thilphalo i bawl u ahi chun, i nidang lai hin dan lui kha i pailo u ahi chun, min ei oimaw leh ei oimaw khawmpi ding uh, eima thiam i chan theina ding ah lampi hawl ham ham tite, i bawl lopi bawl gual ah mite pâkchat hawlna hawl ham ham tite haw, ahiloleh zuau gente, taksa nopna pui mang ah umte, thilphalo bawlte haw kha Thagau Thiangtho lungngaina hi, ziate haw chu bawl kiu in ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chang 31na chun a gen, 32na chun, chuleh i um ding dan uh zia'n a gen ahi chu. Chuleh kihepitua ah kilainatna nei in um unla, Pathian in Khrista ah a hun ngaidam gual in kingaidam tua tau in. Pathian in Khrista ah bang gual in ei ngaidam em? A mêlma i hi hial hial lai in ei ngaidam ahi. Eima lam in bang hem khat titna i nei ziak ahi puai, a hepina ziak leu leu i hina bang bang in ei ngaidam ahi. Ziak ah chun ngaidam theina chu Pathian a kipat ahi ti a kichian ahi. Zia chu nei dingin Pathian in ei doi ahi, ei têl ahi. Zia ding ah chun ei ti ahi. I haisan ding 31na chun thangtawmna haisan ding. Thangtawmna, lungnatna, siatsona, hânsiatna tawh kigensiatna zosia haisan tau in, lungthim sia zosia tawh a tina lai hi. Hite haw zosia haisan dingin a gen a, 32na hin i um ding dan ei genpiak ahi. Tichun, tuzan hun ah hin mihingte hina leh Khristiante um ding dan i zil u. Mihingte hina chu oimawna i chan leh ei oimaw khawmpi ding uh hawlna, hâkchatna lam pang ahileh midang ngailo ah i bawl lo tiang tiang leh ei bawl gual a bawl ah ei bep bep kha chawisan ah um ding, pâkchat ah um ding dok nopna, ziate chu mihing hina um ahi. Hindan lui piangthak masang hindan ahi ti het u, piangthak chate'n zia gual chu i bawl tâk lo ding ahi. Chuleh i haisan dingte a gen a, Khristian piangthak cha um ding dan a genna ah chun, ziate haw chu pai mang ah haisan ah, hindan thak, kihepituana, kingaidamtuana nei thei dingin, thilphalote haisan ah, zuaugente haisan ah, taksa lopnate haisan ah, gukchâknate lip dingin ei ti ahi. I kivanna ding uh ei gen chu hepina leh ngaidamna ahi ding ahi, a ti ahi. Zia chu i nei thei u, hepina leh ngaidamna kivante leh kienkolte i hi theina ding un, a thu tawmchai genthâkte chu phan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun hung gen ke, kipak e.